Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun. ATR telekanalınıñ efirinde Ezan sedası programması. Kerçekten de baar mevsimi toylar mevsimi kibi keçmekte ve genç aileler, yañı aileler qurulmaqta ve bu kerçekten de çoqusı vetandaşlarımıznı, din qardaşlarımıznı sevindirmekte. Ve bilgenimiz kibi, dinimizge köre, aileniñ temeli, esası ve asıl başlanğıçı, bu nikâhtır. İşte nikâh ne olğanı aqqında biz bugün sayğılı ocamız, İslâm ilimler doktorı, sayğılı Remzi ocadan soracamız. Selâm aleyküm, Remzi ocam. Aleyküm selâm. Remzi ocam, aslında nikâh nedir? Evelâ, men bütün ATR seyircilerini selâmlayım ve başlağan mubarek üç aylarnen ve kelecek cuma künlerinen hayırlayım. Allah hepimize hayırlı ve mubarek qılsın. Sevimli Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem üç aylar başladığı vaqıtte em özü, em de ümmetine şu duayı yapmağa tavsiye etkendir, Ya Rabbi, bizlerni Recep ve Şabanı bizlerge mubarek et ve bizlerni Ramazanğa qavuşur, qavuştur. Onıñ içün bizler de bu ay, üç aylar içerisinde bol-bol bu duayı yapayıq, Peyğamberimizniñ sünnetine uyayıq. Programmanıñ soñunda bu mevzuğa kene qaytmağa ister edim, amma kene de mevzumıznı asıl umumiy sualnen başlayıq, nikâh nedir? Asıl onıñ söz manası ve umumen onıñ añlamı nedir? Nikâhın söz manasına baqtığımız vaqıtte, nikâh kelimesi evlenmek, aqayğa çıqmaq, cınsiy manada ilişkide bulunmaq ve sarhoş olma añlamlarına kelir. Sarhoş olma añlamına? Sarhoş olma añlamına da kelir. Ne manada, nasıl alâqası bar? Yani bu, işte, Aqay ve apayın bir araya kelip, bir-birinden hem beraber yaşadıqları bu ayattan, em de beraber ilişkide bulundıqları bu aldan lezzet alıp, tabiri caizse, sarhoş olma kibi. Yani, kerçekten de böyle bir tatlı söz manasında keçe. Tatlı söz añlamında kele. Diniy termin olaraq baqtığımız vaqıtte de, evlenme engeli olmağan eki yaşnıñ beraber bir ayat sürmeleri ve nesillerini devam etmeleri içün bir imkân bergen bağğa nikâh dep aytılır. Yani bu endi eki insannı, yani qadın ve aqaynı, erkekni bir arağa ketirgen ve aile, olardan aile yapacaq şey nikâhtır, dinge köre. Nikâhtır. Aslında nikâhnıñ emiyeti nasıldır dinimizge köre? Dinimizde nikâhnıñ emiyeti pek büyüktir. Nitekim, bütün Allahu Teala tarafından indirilgen, vahy edilgen bütün dinlerde nikâh bardır. Nikâh Quran, sünnet ve sahabeniñ icmasınen kesinleşken sabit bir ükümdir. Evlenecek olğan Erkek ve qadınnıñ mutlaqa nikâh qıymaları farzdır. Nikâhtan evel beraber olmaları, cinsiy temasta bulunmaları dinimizce aram qılınğandır. Yani bu kerçekten de şimdiki cemiyetimiz içün ğayet emiyetlidir ve umumen alğanda nikâhnıñ emiyeti degende onıñ maqsatları nasıldır? Yani nasıl maqsatnen insan nikâhnı oquy bile? Dinimizniñ beş tane maqsadı bardır. Bütün ükümler bu beş maqsat üzerinde nizam etilgendir. Bunlardan birincisi, insanlarnıñ aqlını qorçalamaq, ikincisi, insanlarnıñ dinini qorçalamaq, üçüncisi, insanıñ neslini, yani soyunı qorçalamaq, dördüncisi, insannıñ canını qorçalamaq. Bu şekilde devam ete. Şimdi biz baqtığımız vaqıtte, eger nikâh qıyılmasa, bu ailede sanki bir mesüliyet alınmamış kibi ola. Yani insan nikâh qıyıldığı vaqıtte bunı Allahu Tealânıñ huzurında söz bere. Dey ki, men Allah rizası içün seniñle beraber em yahşı künde, em de ağır künde beraber olmağa ve senden ve menden olğan elâl bir neslin, balaçıqlarımızın olması içün seniñle bir arağa kelem. Amma bunı öz şeheviy duyğularımı tatmin etmek içün degil de, Bunı Allahu Teala maña emir etkeni içün, bütün peyğamberler bu nikâh sünnetine uyğanları içün ve sevimli Peyğamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem nikâh özleri qıyıp ve ümmetine de tavsiye etkeni içün dinimizde bu sünnettir. Yani kerçekten de böyle körgenimiz vaqıtta nikâhnıñ pek büyük maqsatları bar ve insan nikâh oqumağa azır olsa, demek ki, endi büyük mesüliyetlikni qabul etmege azır. Evet. Quran-ı Kerimde Nisa suresinde Allahu Teala buyura ki, İçiñizden bekârları, köleleri ve cariyeleri, onlardan salih olğan kimseleri evlendiriñiz. Eger olar fuqare iseler, Allahu Teala Öz rahmetiyle, Öz lütfuyla olarnı baylaştırır, dep buyura. Diğer hadis-i şeriflerde, pek çoq hadis-i şerifte de nikâhqa berilgen önemni açıqça körmek mümkündür. Meselâ, sevimli Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm yaşlarğa böyle buyura, Ey, yaşlar, dey, Evlenme küçü olğan yaşlar mıtlaqa evleniñiz, dey. Çünki evlenme, nikâh, insanıñ közüni ve nefsini kontrol altına alır, dey. Ve oña Allah'ın razı olmayacağı bir yola kitmesine engel olur, dey. Amma evlenmege küçü yetmegen, qorantasını baqamayıp da, Evlenme çağına kelgen yaşlar mıtlaqa oraza tutsınlar, dey, çünki oraza, bu siziñ şehvetinizi aramğa ketecek yolunı qıracaqtır ve sizlerni muafaza altına alacaqtır, dep buyura. Remzi ocam, bu yerde keçende de pek aktual sual peyda ola. Misal içün, evlenip olamağan ya da şimdiki vaqıtta evlenmege çaresi olmağan genç yigit oraza tutmaq kerek, dep buyurıla hadis-i şerifte. Nasıl şekilde bu oraza ola? Er kün orazalı olmaq kerekmi yani? Şimdi Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâmnıñ oraza tutma şekli bardır. Meselâ, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâmnıñ ayatına baqtığımız vaqıtte, sevimli Peyğamberimiz er ayın bazartesinen cuma aqşamı künü oraza tutqanlar. Er ayın on üçünci, on dördünci, on beşinci gecesi oraza tutqanlar. Bir daa Hazreti Davud aleyhisselâmnıñ oraza tutma sünneti bardır. O da bir kün tutıp, bir kün tutmama. Yani insan öz beden küçüne köre orazasını tutmaq kerek. Bu insannıñ özüne yüklenilgen bir vazife. Ekincisi, bu yaşımız mıtlaqa ailesini keçindirecek bir yol tapması kerek. Üçüncüsü, bizlerge, müslümanlarğa da tüşken bir vazifemiz bar. Yani böyle yaşları bizler, ister men Pek de böyle bay olmayım, ister bay olayım, bizler epimiz elimizden kelgeni qadar böyle yaşlarımızğa yardım etmemiz kerek. Amma ne yazıq ki, künümizde bu mesele pek unutılğan ve zannetile ki, tek ana-baba öz balasını evlendirmekle mükelleftir. Amma aslında ana-babanıñ ve yaşın küç sarf etip de yol tapamadıqları alda bizler, müslümanlar da kim elinden ne kelse, meselâ, köyde yaşaymız, şeerde yaşaymız, er kes etrafında böyle yaşlarnı tesbit etip, olarğa yardım elini mutlaqa, amma mutlaqa uzatması kerek. Çünki eger maña doqunmağan yılan biñ yaşasın dep O felsefene yaqlaşsaq, bir kün kelir, ya bizim qızımız, ya da bizim oğlan, oğlumız yaramay yolğa tüşebilir. Onıñ içün bizler ateş bizim evimizi yaqmadan, bizler de Allah rizası içün bir şeyler yapmaq kerekmiz. Yani bu kerçekten de pek emiyetli nasiatlar, seyircilerimiz yazıp almaq kerekler, unutmasınlar. Remzi ocam, nikâhnıñ özüne kelgende, aslında nikâhnıñ nasıl şartları bar, onıñ ne, Nikâhnıñ oqulması içün ne kerek mıtlaq? Nikâhın keçerli olması içün nikâhın rükünleri bar, bir de sağlıq şartları bar. Nikâhın kerçek qabul edilmesi içün icap ve qabulün yapılması, yani ne demektir icap ve qabul? İcap, ister erkek, ister qız tarafından, Ya da doğrusı qızın işte anası, babası, işte emceleri, oğlan qardaşı tarafından ister erkekke, ister erkek qız tarafına men seninle Allah rizası içün seni apay olaraq qabul ettim, buna icap dep aytılır. Ve bu kesin bir ifade olması kerek. Yani men seni apayım olaraq Allah rizası içün qabul ettim. Qabul da teklif etilgen tarafqa, eger bu qadın ise, qadın cevabı, eger erkekke apay tarafından teklif etilgen olsa, aqayın cevabı olaraq, men de seni Allah rizası içün qocam ya da apayım olaraq qabul ettim dep net bir ifade etilmesi kerek. Yani etecem ya da işte sus, susmam, bir şey söylememem yerine kelmey, mutlaqa işte men seni apay olaraq aldım, men de seni apay olaraq sana bardım dep kesin. Amma qadınnıñ, misal içün, ondan soralğan vaqıtta susmaq aqqı barmı? Yani susmaq razılıq manasına kelmeymi? Şimdi örfi olaraq öyle körüle. Yani eger bir insan razı olmasa, mutlaqa bunı işte ya yüzünde belli olur, eger külümsemese, işte bozulsa yüz ifadeleri ya da işte bir tepki berse, demek ki, bu insan razı degildir. Amma apay milleti utanğaç olğanı içün böyle külümseyerek de sussa, o da qabul etti añlamına kelir. Amma siz daa bir şeyni qayd ettiñiz ki, yani qadın tarafı da teklif ete bile, yani o, bu normal, yani Yani dinimiz tarafından keçerlidir ve İslâm kültürinde, İslâm tarihinde bir çoq vaqialar buna şaittir. Eger de, meselâ, bir baba, Qızın babası köre ki, çünki şimdi qızlarımız pek raatlar, amma evelden islâm medeniyeti yayğın olğan bölgelerde apaylarımız böyle işi tüşmeden bir yerde çalışmaq mecbur qalmağance ya da işi tüşmegen soqağa çıqmaq kibi bir Olaylar pek az edi. Onıñ içün qızlarımız daa çoq evde öz, öz-özlerini yetiştire ediler. Yani em kursları, er şeyi evlerinde edi, iş yerleri hep evlerinde edi, onıñ içün tışqa pek çıqmay ediler. Erkek milletinen böyle pek yaqın bir munasebet yoq edi künümüzdeki kibi. Onıñ içün baba qızını evlendirmek içün yollar aray edi. Ve bu pek normal bir vaziyet sayıla edi. Bir baba eger bir namuslı, Allahnı sevgen, Allahın razı olmaycağı bir günah işlemekten saqınğan, eli Er şey işte güzel olan, namuslı olğan, evge ekmek qazana bilecek bir erkekni kördiği vaqıtte, o erkekni yahşı bir şekilde araştıra edi ve qızı adından o yaşqa qızınen evlenmek içün teklifte buluna bile edi ve bu teşvik etile edi ve normal bir al kibi qabul etile edi toplumda. Yani kerçekten de böyle baqsañ, namuslı ve cemiyette peyda olmağan bir qız evde yaşasa, onıñ bar olğanını kimse bilmez. Evet. Yani böyle vaziyette kerçekten de añlaşıla. Ve dedik ki, yani icap, request, zapros manada ve qabul bu şarttır. Ekinci şartı nedir? Şimdi nikâhın bir de sıhhat şartları bardır. Sıhhat şartları degende, evlenme niyetinde olğan erkek ve qadın arasında sürekli bir evlenme engeliniñ olmaması. Yani Quran-ı Kerimde kimlernen evlenilmeycek kimseler aqqında haber berilgen Nisa suresinde. İster sürekli, ister de geçici evlenme engeli olmamaq kerek. Ondan soñra. Bu sıñırlamalar, yani nenen bağlı? Qan soy-soplığınen mi? Qan, birinci nesep tarafından, yani qan tarafından. Ekincisi, işte, meselâ, evlendiñiz, ayrıldıñız, o, aqayıñız ya da apayıñız tarafından kelgen soynen, işte, o engel bar. Bir de ne bar? Qan bağı Bu evlilik tarafından, evlilikten ayrılğandan soñ evlenme engeli bar. Bu, bu engeller olmasa, o aqaynen ya da apaynen evlenmek dinimiz tarafından elâl sayılğandır. Yani bu birinci sıhhat şartıdır. Yani demek ki, kiyev ya da kelin diqqat etmek kerekler. Diqqat etmesi Qan ya da kerek. süt qardaşları kelmeyler. Evet, süt, doğru ayttıñız. Diqqatlı olmaq kerek demek. Diqqat etmek kerek. Süt bağı da olmaycaq. Ondan soñ icap ve qabulün keçmiş zamannen olması kerek. Buna çoq diqqat etmemiz kerek. Yani teklif ettiğimiz zaman alacam, yani men seni apayım olaraq alacam. Ya alam deñilse, misal içün, Alam, yani şimdiki ve keçmiş zamanda ifade etilmesi kerek. Şimdiki mümkün. Şimdiki ve keçmiş zamanda. Yani artıq bu iş oldu añlamında. Bunı ayttıq. Ondan soñ ev nikâh qıyılğanı vaqıtte babanıñ tışında eki adil bir şaatlarnıñ bulunması ve bu şaatlar, birinci şaatlarda olması kerek olğan şart, adaletli olmaları kerek. Yani toplum olarnı itibarlı bir insanlar olaraq tanıması kerek ve bu insanlar eger közü körmese bile, mıtlaqa işitmeleri kerek. Yani kesin bir şekilde kiyovnıñ kelin kelinge teklifini ve kelinniñ de yaşnıñ teklifine cevabını net bir şekilde eşitmeleri kerek. Eger de kelinnen kiyov müslüman iseler, demek ki, şaatlar eki taraftan da birer müslüman erkek olmaları kerek. Eger erkek olmasa, bir erkek yerine eki apay şaat da ola bile. Bu mesele Quran-ı Kerimde bildirile. Eger de apay ehli kitap ise, o zaman onıñ şaatlarından da ehli kitap ola bile. Amma eki müslüman kelin-kiyov arasında mıtlaqa müslüman şaatlar olması kerek. Añlaşıldı. Ve bunen sıñırlanamı, yani bütün bu şartlarmı? Bu, işte, icap ve qabulün olması, şaatların bulunması, icap ve qabulün, işte, şimdiki ve keçmiş zaman siğasınen ifade etilmesi, bunlar nikâhın rukünleri ve sıhhat şartlarıdır. Mehir degen şey bar, yani Kiyev kelinge bahşış etecek bir ediyesi olmalı. Yani bu, bu nedir aslında, mehir sözü? Mehir, Aramızda çoq eşitilmeydir, amma pek müim şey añlamında. Mehir mutlaqa kiyov tarafından kelin hanımğa berilmesi kerek olğan bir, künümizde bu Hanefi mezhebinde de dört gramm altınnen ifade etile, ya da 40 gramm kümüş. Bu onıñ böyle bir belli norması Böyle bir alimler eñ az olaraq böyle olması apay içün hayırlı olur dep aytıla. Çünki bu apayın aqqıdır. Eger nikâh esnasında, meselâ, nikâh esnasında mehir laf etilmegen olsa, unutılğan mesele, nikâh kene keçerlidir. Nikâh qarı ve qoca arasında añlaşmalı bir şekilde ola. Eñ azı, dediğim kibi, dört gramm altın. Bundan az, misal içün, kelin, a menden bundan maña bundan da az kerek. O kene, işte, kelinnen kiyov arasında. Yani, İslâm alimleri tek apayın menfaatını tüşünip bu qararğa barğanlar, Hanefi mezhebi alimleri. Apay dese ki, men, işte, razıyım, qocamdan mehir adına bir şey istemeyim, ya da bundan daa az isteyim, ya da bundan daa çoq isteyim degen Bir şey istemeyim de aytmağa mümkünmi? Mümkün. Yani bu apayın aqqıdır. Amma daa çoq, maksimal bir derecesi barmı, bilmeyim. Yoq. Bir Hazreti Ömer, Allah ondan razı olsun, halifeligi zamanında mehirler pek yüksek olmağa başladı. Ve bir kün Hazreti Ömer cuma hutbesine çıqıp, bu mehir alâqalı bir hutbe bere ve anda işte bunıñ doğru olmadığını söylemeye başladığı vaqıtte, o künde, o künlerde apaylar da cuma namazına raat bir şekilde qatıla bile ediler ve cemaat, apay cemaatinden bir apay hanım turıp ayaqqa turıp, Hazreti Ömerge, Sen ne içün böyle aytasıñ? Yani bu aq, bu, böyle şeyler aytmağa ne Allah, ne Peyğamber saña böyle bir aq bermegen, dep Hazreti Ömerni azarlay. Ve Hazreti Ömer tüşünip baqtığı vaqıtte o apaynı doğru aytqanını köre. Çünki Quran-ı Kerimde ve hadis-i şeriflerde böyle bir engelniñ olmadığı açıqtır. Ancaq Yani qadın ne qadar istese, o qadar da soray bile, onıñ aqqı bar. Könlüñizniñ raatınen beriñiz, dey. Yani arañızda añlaşıp beriñiz. Amma hayırlı olğan bir nikâh ne erkekni, ne de apayını sıqıntığa soqacaq bir nikâhtır. Eger erkekte soqmaycaq bir nikâhtır. Eger erkekte öyle bir küç olmasa, Kelin adayınıñ yüksek bir meblâda mehir istemesi ne olur, o nikâhnı sıqıntığa soqar. Yani can ağırtılarnen bu evlilik başlar ve ömrüniñ soñlarına qadar böyle tatsız can qırıqlıqlarnen devam eter. Amma, diyelim ki, bir aqay yahşı da qazana, elinde de öyle bir küç bar, apay da oña köre istegen ve bir sıqıntı da olmaycaq aqay içün, o zaman bir problema yoqtır. Yani kelinlerimiz aqay tarafınıñ maddiy vaziyetine diqqat etip, mehirni oña köre talap etmeleri kerek. Amma mutlaqa talap etmeleri kerek, çünki bu olarnıñ aqqıdır ve Mehir berilgeni vaqıtta da o mehirni ne qocası, ne de babası, ne ağası ve saire kimse ondan, onıñ rızası olmadan alıp ve qullanmağa aqqı yoqtır. Yani tek kelin kendisi qullana bile, başqasına bermege istese bere bile. Ebet, kendi rızasınen berse o zaman. Şimdi mehirge baqtığımız vaqıtte bir nikâh esnasında Ve nikâhtan soñ bir qaç kün içinde berilgen bir nikâh bardır, kendi aralarında añlaşmalı. Bir de ömrüniñ soñuna qadar, yani nikâh laf etilmegen ve belli bir zaman da belirlenmegen, öyle bir nikâh da aile aileleri devam ettiği süre içerisinde ya da işte qoca ölse bile mıtlaqa ondan qalğan maldan mıtlaqa o apaynıñ tasiline köre, edebine köre, güzelligine köre, oña köre oña eşit olğan apaylarğa ne qadar mehir berilgen olsa, oña qıyas yapılaraq mıtlaqa aqay tarafından ya da onıñ soy-sopu tarafından mıtlaqa berilmesi kerek. Evet, Remzi ocam, programmamıznıñ soñunda kene de bu Recep ayınıñ başına keleyik. Yani böyle mubarek aylarda, mubarek künlerde yani nikâhnıñ qoyulması tevsiye etilemi? Bu kibi sualnen bitireyik programmanı. Yani nikâhnıñ böyle işte belirli bir ayları, belirli bir künleri tek işte cuma kününde qoyulğanı ifade etile. Amma şu aylarda qıyılabilir, şu aylarda qıyılmaz degen böyle bir tavsiye şahsen men eşitmedim. Onıñ içün bu hayırlı bir iştir. Sevimli Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm hayırlı işte acele etiñiz deyler. Onıñ içün eger eki yaş bir-birlerini yahşı bir şekilde araştırıp, qorantalar bir-birlerini yahşı bir şekilde araştırıp tanıdıqtan soñ, yani hem yaşlar olaraq, hem de qorantalar olaraq biz qardaş olmağa, bir yuva qurmağa, yahşı künde de ve ağır künde de beraber olmağa Allah rizası içün qarar berdik degidikleri vaqıt, eñ uyğun vaqıtte hangi kün, hangi ay belirlegen olsalar, cuma kününe de nikâhlarını denk ketirseler, em sünnetke uyğun olur, em de daa hayırlı olur. Yani nikâhları keçiktirmeden, özellikle künümizde halqımızın çoqlaşması, yañı-yañı yuvalar qurup, millet olaraq, nesil olaraq çoqlaşmamız pek müimdir. Onıñ içün epimiz bol-bol qoranta qurıp, çoq-çoq bala yapayıq. Çünki sevimli Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm buyurğanlar ki, Men qıyamet kününde ümmetimin çoqluğınen övünecem, maqtanacam, dep buyurğanlar. Çoq sağ oluñız, Remzi ocam. Peyğamber Efendimizniñ böyle ögütleri ve Qurandaki bizge bergen emirge epimiz riayet eteyik ve Alla cümlemizge yardımcı olsun. Hususan bu mubarek aylarda, mubarek künlerde Allah Taalâ bizim yapqan dualarımıznı daa çoq qabul etsin ve yañı qurulacaq aileler, ya endi qurulğan aileler, umumen din qardaşlarımıznıñ bütün aileleri bahtlı ve seadetli olsun. Allah cümlemizden razı olsun. Sağlıqnen qalıñız. Ya Allah!